jang met wa ôm dôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snei kâo čang ră lĕ ƀiă kơ tơlơi phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam brơi mơdih. Ti lŏn dăp ngư ñu pia anŭn Việt Nam dih. Mơnơ̆ng pơruă laih djă dêh. Laih kơdŏm arăng săk săk mơtam yơh. Wơ̆t kơ dêh prŏng. Ih pơmĭn anŭn si ngă. Tui si kâo ƀuh sa video ñu laĭ. Ñu họp hlăm quốc hội ñu laĭ. Tơdah drơi soh hăng ƀôn sang, drơi akâo tơlơi pap. Tơdah ƀôn sang soh, ñu ih noh tla ñu hăng tơlơi phiăn. Snăn kâo ƀuh anŭn mâo tơlơi tăp đơ ôh, ayŏng amai adơi ah, dŏ lĕ hơdip ti lŏn dăp ngư Tây Nguyên dih, mbĭt hăng phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn kâo ƀuh msĕ si tơlơi hơdip hlăm ta tač ngao anŭn ñu mâo tơlơi tăp đơ ƀiă. Tui si kâo ƀuh lăng mrô anai hlăm Facebook anai, hlăm ñu pia nền tảng YouTube anai, lu nền tảng, mơdah anŭn nền tảng TikTok anai dih arăng đăng đĭ kơ tơlơi ñu pia ƀôn sang hlăm čar tač ngao dih, hlăm čar Mi. Ñu laĭ chính phủ dưi yua phao, drơi ăt dưi yua phao mơ̆n. Ñu laĭ ih mâo phao kơh, ih dưi răm gang ih. Ih ƀu mâo phao, ih dưi răm gang ih ôh. Ih ƀuh mơ̆. Tư bản mơ̆. Snăn yơh phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu trách móc, ñu laĭ. Đa laĭ kơ bruă kơ ñu laĭ, Yuăn pia xả súng anŭn. Djai lu mơnuih. Ƀiădah drơi ƀuh ñu xả súng mơ̆, ƀiădah ƀu mâo djai ƀăng msĕ si ti lŏn dăp ngư dih ôh, ti lŏn lŏn čar Việt Nam dih ôh. Việt Nam dih. Ƀuh nik ñu anŭn tai nạn, ñu pia gây ra tai nạn mă ai, mrô anai kâo ƀuh dua boh dêh bi dăm mbĭt, lu yơh anŏ tai nạn mă ai. Tai nạn Honda drơi ƀu laĭ ôh. Lŏ lŏ laĭ ôh anŭn. Tai nạn ñu pia anŭn dêh prŏng msĕ mơ̆. Snăn yơh rŏ luật ñu mrô anai ñu trŭn ñu pia anŭn 168 anŭn. Nghị định ñu anŭn. Ñu ra nghị định ñu pia ngăn chặn, ñu pia kơ brơi hạn chế ƀiă tai nạn, lĕ ùn tắc giao thông. Ñu đưa lên sa luật lŏ, ñu pia luật anŭn sa luật, ñu pia anŭn. Đĭ dêh dâo, soh êlan klông anai dih, lĕ yua pơsai djŏp mơnơ̆ng ta dêh prăk. Tuh ih 2 triệu dih, ih 5 triệu dih, 7 triệu dih phạt. Tơlơi ñu ngă anŭn jing mâo lợi kơ ñu đôč, ƀiădah ƀôn sang drơi ƀu mâo tơlơi lợi ôh. Lĕ ƀôn sang drơi phản ánh kơ tơlơi ñu trŭn hơdră, tơmai nghị định đa bruă luật anai luật dih. Msĕ mơ̆, anai hĭn msĕ si ñu mrô quốc hội, ñu mrô ñu pia anŭn, ñu thông qua anai dih ñu laĭ kơ tơlơi ñu pia miễn nhiệm, ñu pia miễn, ñu pia anŭn tử hình. Phung ñu pia anŭn mă bruă tham ô tham nhũng, laih anŭn ñu pia anŭn lu bruă mơta, msĕ si bruă hlăm tơlơi kơnuk kơna. Ñu pia miễn tử hình ñu. Ih ƀuh mơ̆. Drơi ƀuh ñu hơdră ñu trŭn anŭn msĕ si ñu bao che gơ̆p ñu đôč. Mâo nik ñu, ñu pia ñu čang đảng cộng sản ñu yơh. Čang alŭ ñu, čang kơpul ñu yơh. Ñu pia čang kiă kriê lŏn ala dăp ngư. Laih anŭn đơ prăk kăk hlăm đóng thuế ƀôn sang anai dih. Laih anŭn ka ôh đóng thuế anŭn. Laih prăk kơ tơlơi ñu pia msĕ si ñu tham ô tham nhũng anai. Laih anŭn ñu pia tịch thu anai. Lŏn tơnah plah ga ƀôn sang anai. Drơi ƀuh ƀôn sang drơi mâo lŏn či bruă ngă hma lŏ anai. Snăn yơh hlăm tơlơi arăng dŏ dâo nao, dŏ wañ nao. Ih đăm dlăng ôh. Ih đăm hmư̆ ôh tơlơi kơnuk kơna ñu blŭ, ih dlăng wĕ tơlơi ñu ngă. Snăn yơh, tui si kâo ƀuh anŭn kâo dŏ ti lŏn dăp ngư Tây Nguyên anai msĕ si lŏn ala Việt Nam dih anŭn. Dŭm pluh thŭn yơh kâo dŏ. Kơ ană ñu kâo dŏ pơ dih ană ñu truh kơ 42 thŭn kâo hơdip pơ anŭn. Ƀiădah kâo ƀuh ƀu mâo anŏ tơlơi čăt jing ôh. Ƀu mâo anŏ ñu pia anŭn tơlơi hơdip ôh, kơ ƀôn sang ôh, toàn là ñu pia anŭn kơnuk kơna čơăi mâo tơlơi hơdip. Yuăn pia con ông cháu cha. Laih anŭn lợi dụng chức vụ quyền hạn ñu laĭ vơ vét prăk piăng, tham ô tham nhũng. Phung tham ô tham nhũng hlơi pô? Ñu pia phung mâo chức mâo quyền mơ̆n, tui si Lưu Bình Nhưỡng ñu laĭ. Ñu laĭ bằng cấp giả, djŏp mơnơ̆ng giả sơăi, tiến sĩ giả, liệt sĩ giả, djŏp mơnơ̆ng ta giả sơăi. Laih ñu pia anŭn, ñu pia công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất, ñu laĭ xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Snăn ñu čang ƀuh kơnăm ƀôn sang, trăm kơnăm ƀôn sang, sĕ si dŏ ngăn dŏ ñu. Anŭn yơh, wơ̆t kơ phung mơdrŏng sah. Dŏ hơdip tơ ala dăp ngư dih, ƀĭt hăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, mơ̆ dưi đĭ kơyar. Tui si kơ mơ̆ tơlơi arăng blŭ anŭn, krô ñu rih ia, mda ñu kơtĕ. Sĭ ih thâo ngă lŏ dai. Tơdah ih mơ̆ čăt jing ôh. Ñu duah mơneč čang brơi ih mơ̆ čăt jing. Leh ih čăt jing leh. Ñu thu mă ngăn kông ih. Mơneč, ai mơtam mơneč kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Sĕ si tơlơi mơneč ñu, ñu čang mă leh lŏn ƀôn sang. Ƀiădah ñu thâo mơ̆ mă ôh. Leh anŭn si ngă, ñu laĭ brơi đầu tư. Pla sĕ si na boh kroh. Leh ñu đầu tư phần ia anai dih. Leh ƀôn sang tăm jing ñăn mă yơh na boh kroh jing. Leh anŭn brơi phần ƀôn yơh. Leh anŭn si ngă brơi na boh kroh yơh. Rih ia anai dih. Leh một thời gian leh tăm ñu laĭ mơ̆ dưi ôh, mơ̆ mă wĭt yơh. Ƀôn sang ñu pia anŭn, răng krê ñu leh mơ̆ dưi ôh. Lu anŏ tơlơi djai dih. Ƀu mă. Leh anŭn ñu pia anŭn măt ka čai lŏn čai ñu pia. Ka čai lŏn čai. Msĕ si anŭn lŏn ih luč mơ̆, kông lao ih luč mơ̆. Snăn yơh drơi ƀuh. Anŭn mơ̆ sa čô mơnuih yăt lĕ kơ tơlơi hrơi 11 mlan 6. Ung ñu nao krư̆, mbĭt hăng ayŏng amai adơi, kơ jơdah nao mbĭt snăn 5 thŭn. Leh anŭn ih jai đôm nư hlăm kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu mơ̆ tạo điều kiện ih công ăn việc làm ih ôh. Ñu duah mơneč čang bi mdjim tăm, ñu mă čih lŏn gơ̆, mă čih sang, anai hĭn mơ̆ mơ̆ pơk sang dŏ ôh. Ñu ngôt snăk ayŏng amai adơi. Tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat anăk Đêga drơi đưm hlâo. Thŭn 1975 ñu yua phao kơtuang. Anai hĭn ñu yua hăng tơlơi phiăn. Leh ñu lợi dụng chức vụ quyền hạn ñu. Leh anŭn ñu brơi ƀôn sang drơi mă bruă kơ ñu leh ƀôn sang drơi jing asâo. Leh tơjuă ngă sat ƀôn sang drơi mơ̆n. Snăn drơi ƀuh lăng tơlơi hơdip ôh. Drơi kơnang kơ kơnuk kơna, kơnuk kơna tơjuă. Drơi kơnang kơ pô mkăn, ăt kơnuk kơna mơ̆ tơjuă. Msĕ si drơi kơnang kơ djŏ mkăn, msĕ si drơi iâu mthưr hlăm tai tač ngao, wĭ mơ̆ prăk biang ñu pia anŭn từ thiện anai dih. Arăng ru dŏ mơnai, ru prăk biang dih anŭn ta arăng ru. Kơnuk kơna brơi thông qua ñu mơ̆n, msĕ si drơi ƀuh thŭn dih kơ tơlơi ñu pia anŭn lŏn klơh, ñu pia làng nụ anŭn. Lu yơh. Mơ̆ng Dak Lak anai dêh dŭm ƀô̆ ôh, mơdang hàng hóa, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ƀiădah hlăm công an ñu čăn mơ̆ čôt mơ̆, ƀu brơi nao ôh, čang kơ prăk mơ̆ ƀu. Ih ƀu mă bruă anai, ih ƀu mă ñu mơ̆ mơ̆ tơlơi khăp ôh ayŏng amai adơi. Snăn yơh kâo krăng laĭ kơ tơlơi bruă Yôhan dêh 10 hlăm 10 ñu. Phung kơnĕ hrơi tơlơi anai anai ñu čang tlĕ, čang bi djai, čang bi rai. Bi kâo hrơi čang kơ bĕp kâo mơ̆ tơlơi hơdip, leh anŭn tơlơi hơdip bĕ tla. Snăn kâo pi hmâo anŭn Aê Diê jak hĭn kơ pô mkăn. Aê Diê anŭn hlơi Aê Diê anŭn? Aê Diê anŭn chính ñu pia anŭn Đêga ala dăp ngư drơi phung mă bruă. Msĕ si kâo laĭ Aê Diê ti Aê Diê ñu mthê, mă Aê Diê ti drung lŏn ñu mthê. Aê Diê ti Aê Diê ñu hrih, čĕp nem ta wơ̆t kơ ka drơi ñu hrih. Ƀiădah Aê Diê ti drung lŏn anai ñu pia mơnuih. Ñu pia djă bruă. Ñu pia. Msĕ si hlăm hdruôm hră kâo ƀuh. Xuất Ê-díp-tô ký, kơdrêč 7, êlan 1, êlan 2. Snăn yơh, Yêhôwa laĭ kơ Pharaôn: Anai kâo brơi ih jing Aê Diê kơ Pharaôn, Arôn ayŏng ih jing pô hưn êlâo. Leh anŭn brơi kơ Arôn nao blŭ mbĭt hăng Pharaôn, čang brơi Pharaôn phơi ƀuôn sang Israel kbiă mơ̆ng Êjip. Snăn mơ̆ ayŏng amai adơi, drơi gŭn Aê Diê čuăn ruah anăk Đêga ala dăp ngư drơi, brơi sa čô pô bi mtlaih. Snăn pô bi mtlaih anŭn ñu dưi blŭ mbĭt hăng ñu pia anŭn Phạm Minh Chính, hăng Tô Lâm anai, čang brơi ñu rút hĕ ƀuôn sang ñu, khăn ling ñu, pơphao kơtuang ñu mơ̆ng tuyến 17 wĭt ƀơi Hà Nội dih. Čang Đêga ala dăp ngư drơi, hơdip khul jăn, leh anŭn khăn gru Đêga pô djă păn bruă kơ anăk Đêga drơi lĕ drơi mơ̆ djŏp mơnơ̆ng ta. Anai hĭn drơi dŏ mbĭt hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mơ̆ mơ̆ sa mơtăp ta ia klei ôh. Ih ƀuh mơ̆ Đêga drơi mơ̆ mă dêh dâo Iran, mơ̆ng ƀă mơ̆ng Nam truh Bắc. Ih ƀuh mơ̆ Đêga drơi mơ̆ sang hlâo sang tơ̆n hĕ. Mdrŏng hĕ, sah hĕ. Msĕ si ih mŭt nao anŏ thành phố Pleiku, ih mŭt nao anŏ thành phố ñu pia thành phố Buôn Ma Thuột, mơta ñu pia anŭn thị xã, mơta anŭn Buôn Hồ. Mơ̆ mơ̆n Đêga ala dơ̆ng drơi dŏ pơ anŭn hă. Mdrŏng sah hă, msĕ si Yuan hă, ik ak hă mơ̆ mơ̆. Snăn yơh ênuk anai drơi dŏ tơgŭ tơlơi phiăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, drơi hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Drơi msĕ si mơ̆ mơ̆ sa mta tơlơi tŭ dưn ôh. Snăn čang brơi jih jang drơi wah lač tal sa. Tal dua, brơi drơi ngă tui si ñu čih hlăm hdruôm hră kơ ƀuh, 2 Yakơ, kơdrêč 2, êlan 14. Ơ ayŏng amai adơi, tơ sa čô lač ñu mơ̆ kơ đaŏ ƀiădah mơ̆ mơ̆ bruă ƀiădah kơ đaŏ anŭn či ai mang. Snăn êlan 22 ñu lač brơi hành động ñu pia. Brơi đaŏ hăng hành động năm bit. Snăn brơi drơi ngă. Si tơlơi drơi ngă. Anai hĭn mơ̆n ñu pia anai hĭn drơi hrăp laih. Drơi dŏ hơdip hăng hlŭn kơnuk, ngă hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam 50 thŭn êgao laih. Đêga ala dơ̆ng drơi ƀing hrăm hră mơar lu laih. Laih phung thâo sang lu laih. Phung dŭn khua phung dŏ ƀu thâo sang ôh. Anai drơi tŭ thâo sang drơi ƀuh. Lăm lum mơnơ̆ng ta hơdră tŭt kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mtrŭn. Ñu piĕ piĕt anăk Đêga ñu pia anŭn msĕ si drơi ƀuh. Ih ƀuh mơ̆? Ñu pia anŭn nhà nước của nhân dân, bộ đội nhân dân, an ninh nhân dân, công an nhân dân. Ƀiădah anŭn ih hmư̆ mơ̆, ƀuh mơ̆ hă? Ñu pia anŭn kho bạc nhân dân. Mơdah anŭn lu mơnơ̆ng ta ñu pia kho bạc nhà nước. Mơ̆ mơ̆ kho bạc nhân dân, mơ̆ mơ̆ kho bạc nhà nước. Laih anŭn lu liên quan anŏ nhà nước dua tlâo mta, kơ nhà nước, laih anŭn dŭm anŭn nhân dân. Ƀiădah anai hĭn nhân dân drơi ñu quan tâm hă? Ñu ngă khăn ling bộ đội anai dih. Tơ ƀuôn em ta hrơi anai ñu 21 mlan 3 thŭn 2023 dih, čăm ping teng nua anăk Đêga, kamera anăk Đêga drơi. Mơ̆ mơ̆ tơ răk, kơ mơnuih pê ten, mơ̆ tơ răk, mơnuih tơ̆n khua, čăm ping teng nua drơi. Ñu tŭ ia ƀa brŭ, ia ƀa hiă, čang ƀuôn sang brơi, či Yuan brơi čĕt dân čĕt môn. Ñu čang chiếm đoạt tài sản anăk Đêga drơi. Ƀiădah Đêga drơi, mơ̆ tŭ ư ôh, či ƀu kơdơ̆ng hăng ñu, ñu pia anŭn chống người thi hành công vụ. Ñu yua ñu cưỡng chế, có nghĩa là sẵn sàng ñu mă ia kê. Sau dùng bộ đội, dùng cơ động, čăm ping teng nua Đêga ala dơ̆ng drơi, đe kamera. Snăn drơi ƀuh, mơ̆ mơ̆ tơlơi tŭ dưn ôh kơnuk kơna Cộng sản. Anŭn kâo anŭn jing ƀu tŭ ư ôh tơlơi anŭn. Snăn kâo truh tơ anai jing kâo blŭ đĭ kơ tơlơi anŭn. Snăn ƀuôn sang drơi anŭn ƀu hmư̆ ôh asăp mơi lač anai. Ƀiădah hmư̆ asăp kơ phung mkăn. Ih ƀuh mơ̆ lu tŭ hrơ̆k tơ tơnăn tơ anai. Ƀiădah čang blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản tơjuă mơ̆ ôh. Msĕ si luật ƀuôn dap ñu dưm rup mă kơ drơi anŭn. Ñu lač lo làm ăn cho chú em. Anai ñu brơi ôh drơi pơk ƀâo ôh, ƀơi tơlơi ñu pia, tơlơi ñu ngă ƀu djơ̆. Ñu brơi drơi hmư̆, ñu brơi drơi dŏ kriêt, msĕ si dŭm tuh čô, hrơi pơ Thái Lan ñu snăn ñu čang. Laih anŭn, mơ̆ mơ̆ mơnuih mă ngă kơnuă bruă ñu mă ñu, jơnă. Drơi ƀuh mă. Drơi anăk Đêga, drơi mă bruă Đêga, drơi ƀu mă, mă bruă kơ Yuan. Mă bruă kơnuk kơna Cộng sản tơlơi anŭn kơ mơ̆ čang ôh sa ai. Snăn mơ̆ng anai čih laih kâo bơni lač jăk lu kơ jih jang ayŏng amai adơi, amĭ ama, ƀuôn sang, ƀing khăp kơ iêng.